Kawi na ki seng bhalang ka AHPUF ynnin ka sngi da yoh ko u lai check ya ki petrol pump kiwa em hapoh Ri Lum Jaintia, da chem ko wa boon na ki pynkhana da man ki kiwa jakhlia hadooh kattæ kattæ. Kamtæ na ka liang u President ka seng u Bah J. Phuba hawa yaklam wa u PK28 Production da ong u ki petrol pump leh jakhlia ki kamni da wanrah ko ya i kjut i sam. Ki mait leh daw yoh lad ki u kha ya ki pylleiñ ha kitu ki thaw jakhlia, wei daw booh ko ya i ma wa khroo. Wym toh dooh ya kitu ki bru wa lai pynkhana, heitu booh ko leh ya i ma ya kitu ki bru kiwa sah hajan yong kitu ki petrol pump. Chooh chooh ka seng da maham ko, da chem ko ya kiwon kiwon ki petrol pump kiwa leh jakhlia, ka seng daw leh ko da kiwi tawon ka luti, kamon wow pynbor ya kini ki thaw theh phniang kari yow man ki kiwa khooid.